Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve hk'aw teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ January ha pa 20 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Hpiˇliˇmonˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 11, Hpiˇliˇmonˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 11. Yawˇ lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve htawˇ, chi beuꞈ nawˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ bon cawˬ tehˬ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ, kaˍlaˍ oˇ ehˉ teˇ hkeh lehˬ, yawˇ ve awˬ e kaˍlaˍ oˇ ma lonˉ htaꞈ na nyi piˇ chehˇ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui ve cawˬ nawˉ gawˇ hk'oˆ meh tuˉ ehˍ ca cawˬ laˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui ve hkui sheh teˇ hpaˍ chi zuhˬ jaˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui ve mehˆ k'uˉ mvuh chi mehˆ shehˍ hk'a beh beh-a laˇ ve le. A ciˉ kaꞈ maˇ nyi sha tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ htaˇ awˬ e k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ maˉ hk'awꞈ nawˉ gawˇ tuˉ ehˍ cawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh iˉ kaˆ teˇ pawˆ dawˬ keu-a k'o, le, awˬ yanˇ maw chaweh iˉ kaˆ maˇ dawˬ kaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Ngaˬ hui ve hkui sheh chi zuhˬ jaˇ ve chaw ngaˬ hui awˬ hk'a leh, sheh de tiˉ g'a te toˇ ve pa taw, sheh de hk'aw naˆ k'ai kaꞈ k'awꞈ tawˆ la gaˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ hk'oˆ mehˆ k'uˉ mvuh chi zuhˬ jaˇ ve k'oˆ ve chaw, sheh de, sheh shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ haw g'aˇ hteꞈ meuˆ leh sheh shiˍ meuˆ loꞈ la htaˇ, mehˆ shiˍ hk'aw maˇ loꞈ-e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ htaˇ awˬ yehˉ chi k'oˆ ve hk'oˆ k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui ve cawˬ nawˉ gawˇ tuˉ ehˍ ve leh hkui sheh zuhˬ jaˇ ve leh mehˆ k'uˉ mvuh zuhˬ jaˇ ve chaw, chi teˇ hkui awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ tehꞈ, awˬ yaˇ chi awˬ e htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, awˬ e k'oˆ piˇ ve, Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ hk'aw leh to nuˇ to shaˆ htawnˍ awˬ hk'aw lo chehˇ-a leh yoˬ-e. K'oˆ gaˇ ve, to nuˇ to shaˆ htawnˍ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve kaˍlaˍ oˆ teˇ hkeh, shehˇ de lo te toˇ htaˇ yehˇ tuˬ awˬ pon cawˬ nawˉ gawˇ tuˉ ehˍ ve awˬ diˍ pui maˇ k'oˆ, hkui sheh zuhˬ jaˇ ve maˇ k'oˆ, mehˆ k'uˉ mvuh htaꞈ beh-a ve maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ hk'aw leh to nuˇ to shaˆ htawnˍ awˬ hk'aw lo chehˇ-a k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ yawˇ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ bon cawˬ laˇ? Awˬ bon maˇ cawˬ k'o ngaˬ hui chehˇ kuiˬ maˇ cawˇ sheˍ ve yoˬ. Nawˬ geh cawˬ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ chi nawˬ maˇ yehˇ g'a sheˍ k'o, nawˬ chehˇ ti maˇ cawˇ sheˍ. Chehˇ ti cawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇmonˍ liꞈ 1, ka naˉ 10, 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬneˍsiˍmuˆ awˬ pon tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ liꞈ bvuhꞈ piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬneˍsiˍmuˆ k'oˆ ve a shu le? Awˬneˍsiˍmuˆ k'oˆ ve chi Hpiˇliˇmonˍ ve yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ ceˬ paˍ hpehꞈ ve. Hpiˇliˇmonˍ k'oˆ ve a shu le? Kawˇlawˇsehˇ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve paw sha ve chaw, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ geh ve yehˬ k'a hk'aw lo bon lawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Yawˇ geh leh Awˬneˍsiˍmuˆ k'oˆ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬneˍsiˍmuˆ lehˬ, yawˇ Hpiˇliˇmonˍ geh cawˬ ve mawˇ htaꞈ yawˇ hk'awˇ leh hpaw-e ve, chi pa taw Roˉmaꞈ htawnˍ hk'aw gaˬ la ve, htawnˍ hk'aw gaˬ htaˇ Pawˇluꞈ htaꞈ g'a mawˬ daꞈ ve. Pawˇluꞈ lehˬ Awˬneˍsiˍmuˆ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ leh, yawˇ nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la leh Pawˇluꞈ awˬ pon awˬ ceˬ te piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Pawˇluꞈ chi Awˬneˍsiˍmuˆ htaꞈ Hpiˇliˇmonˍ geh k'awꞈ k'oꞈ-e tcuh leh awˬ ceˬ k'awꞈ te tcuh ve, Ponˬ laˬ htaˇ nawˬ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve, nawˬ ve awˬ ceˬ paˍ chi iˉ hkuiˇ nawˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh Awˬneˍsiˍmuˆ chi Eˇfeˇsuꞈ venˇ awˬ hk'aw lo ve awˬ tehˬ awˬ na bon maˍ paˍ saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a ciˉ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬneˍsiˍmuˆ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ htaˇ, Pawˇluꞈ htaꞈ maˇ mawˬ sheˍ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, a shu awˬ pon maˇ k'oˆ, yehˇ maˇ g'a ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na yehˇ g'a leh awˬ bon cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn chi aˬ htoꞈ ma le k'o, chaw teˇ g'aˇ lehˬ nyi ma maˇ peˍ maˇ pa leh chaw awˬ suhˉ maˇ hpehꞈ la sheˍ ve ceh ceh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ maˇ baˬ leh co ha ve, awˬ g'aˇ co ha ve a shaꞈ maˇ g'a sheˍ ve ceh ceh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ maˇ g'a. Awˬneˍsiˍmuˆ lehˬ awˬ ceˬ paˍ hpehꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve mawˇ htaꞈ hk'awˇ leh hpaw toˆ leh htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve, awˬ bon maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ mawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn maˍ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve le? Yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ leh yehˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ ve pa taw yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve yawˇ ve a loˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi Yeˍsuˆ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve hk'e hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'e yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la htaˇ, yawˇ nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, awˬ bon maˇ cawˬ ve k'o, a pehˉ meuˇ awˬ k'aˉ k'o kaꞈ tawˆ baꞈ ceˇ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ maˇ nawˬ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ k'o tawˆ baꞈ, awˬ bon maˇ cawˬ ve k'o tawˆ baꞈ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 12, 21 awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve maˇ nawˆ cehˬ k'oˆ kaꞈ suh piˇ k'oˆ leh G'uiˬsha hkeu piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ceh a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha hpawˇ lo a shaꞈ maˇ cawˬ laˇ htaˇ teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve, chaw yehˇ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ k'awꞈ pa laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍkehˇ hk'a shuˍ yehˇ g'a ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Saˍkehˇ ve yehˬ hk'aw chehˇ ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ hpaˍ hk'a peuˬ g'a mehˆ k'oˆ e k'ai peuˬ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ yuˬ tawˆ leh haˍ g'awˇ yaˇ g'awˇ yaˇ pehˬ piˇ a mehˍ, ngaˬ shu a heꞈ caˉ jaw k'oˆ puiˉ ngaˬ awˉ pon awˉ pon k'awꞈ g'aꞈ piˇ a k'oˆ ve, nyi ma pa leh tawˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ geh teˇ geh Saˍkehˇ ve aˉ hk'aw lo chehˇ ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ hk'a peuˬ mehˆ k'oˆ e a ve cheˇ k'ai ve, oˇ hk'aˬ hk'e te laˇ ve le Saˍkehˇ chi k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma pa laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ suhˉ k'awꞈ pa k'ai ve law. Oˇ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na yehˇ g'a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Awˬneˍsiˍmonˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ pa leh yehˇ g'a ve chaw hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ k'awꞈ pa k'oˆ lehˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw kaꞈ yehˬ k'a yaˇ htaˇ ve, yehˬ k'a yaˇ haꞈ ve, yehˬ k'a yehˇ g'a ve chaw, yehˬ k'a yehˇ g'a k'o hk'aˆ yehˇ g'a ve, hk'aˆ yehˇ g'a k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yehˇ g'a ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yehˇ g'a k'o G'uiˬsha yehˇ g'a ve, hk'aˆ hk'aw kaꞈ maˇ yehˇ, yehˬ k'a hk'aw kaꞈ maˇ yehˇ, yehˇ te G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw te a k'oˆ ve k'o, taˇ ca dawˇ nyi maˇ hpehꞈ g'a. Awˬ lawn peuˬ yehˬ k'a hk'aw, yehˬ k'a hk'aw yehˇ g'a ve chaw g'a hpehꞈ ve, nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ hk'aˆ hk'aw yehˇ g'a ve chaw g'a hpehꞈ ve, shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw yehˇ g'a ve chaw g'a hpehꞈ k'o, G'uiˬsha yehˇ g'a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˆ awˬ hk'aw kaꞈ maˇ yehˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw kaꞈ maˇ yehˇ, yehˬ k'a awˬ hk'aw kaꞈ chaw yehˇ maˇ g'a k'o, chaw G'uiˬsha yehˇ maˇ g'a. Chaw awˬ suhˉ maˇ heˆ, yawˇ chaw awˬ piˍ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to shaˍ tiꞈ te tuˬ maˍ laˇ ve, nyi ma teˇ ma awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na yehˇ g'a leh awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ k'ai ve law. Sawˉluꞈ meh ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon yawˇ yehˇ maˇ g'a, chaw yaˇ htaꞈ ciˍ yaꞈ hpawˇ mehˍ paˍ hpehꞈ ve, Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo yawˇ nyi ma pa laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ pon yehˇ g'a jaˇ ve awˬ hk'eun teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve ce. Nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 5 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve chi pa taw, Awˬneˍsiˍmonˇ kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ ve mawˇ htaꞈ hk'aw haˉ leh hpaw-e ve htawnˍ hk'aw geh ve chaw hpehꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ g'a ve teˇ yanˇ awˬ shehˍ hpaˇ geh k'awꞈ k'ai leh awˬ ceˬ k'awꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve chaw g'a hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ-oˬ laˇ, yehˇ g'a ve chaw hpehꞈ-oˬ laˇ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇ liꞈ 3:5 awˬ hk'aw lo oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ suhˉ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ paw la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Yawˇ liꞈ 15 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo awˬ cehˬ htaꞈ caˉ nawꞈ ve awˬ k'aˉ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e le. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 5:22, 23 awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ peˍ maˇ pa leh, chaw awˬ suhˉ maˇ hpehꞈ la ve ceh ceh, chaw yaˇ yehˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ g'a. Awˬneˍsiˍmonˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ pa leh chaw yehˇ g'a ve chaw hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve yehˬ k'a ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha yehˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha maˇ yehˇ g'a sheˍ k'o, nawˬ lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ paw la ve chaw ceh hpehꞈ chehˇ sheˍ ve pa taw, co ha hpawˇ lo awˬ suhˉ k'awꞈ paw la ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ leh, G'uiˬsha yehˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ hpehꞈ la leh uiˍ la daꞈ la ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ k'aˉ laˇ ve bon awˬ pa taw, teˇ yanˇ ma naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw lo gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˍ ve hk'e, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a dawˇ yaꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ maˇ g'a teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ maˇ htawˇ maˇ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ. Ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ htaꞈ tanˬ leh awˬ bon awˬ shinˉ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve chehˇ a cawˬ sha puiˉ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ puiˉ ve awˬ bon kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve kanˉ teˇ kuiˬ hk'aw uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw kaꞈ yehˇ g'a ve chaw, hk'aˆ awˬ hk'aw kaꞈ yehˇ g'a ve chaw, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw kaꞈ yehˇ g'a ve chaw, G'uiˬsha yehˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve awˬ poˍ awˬ pi, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haꞈ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ, caˇ mehˍ tcuh laˇ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te hpehꞈ tuˬ Awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te g'a hpehꞈ tuˬ Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ nyi leh g'a tawˍ daꞈ ve hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve htehꞈ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ. Ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ ve, yawˇ geh laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ kuˬ chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ bon lawˬ ve, chaw hk'a peu-eˬ k'o laꞈ ka hk'oˆ hk'aˇ suh ve, bon kaꞈ te tuˬ Yeˍsuˆ geh bon lawˬ sheˍ. Nawˬ peuˬ ve hk'e Yeˍsuˆ bon kaꞈ te sheˍ. Bon lawˬ peuˬ tuˬ awˬ liˇ htaˇ te yuˬ sheˍ. Beˬ ve lawˬ ve hk'a cawˬ zuhˬ cawˬ chehˇ ve, awˬ caˇ maˇ chehˇ, bon lawˬ peuˬ tuˬ te sheˍ. G'uiˬsha geh lo nawˬ awˬ to jiˇ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ bon lawˬ ve, chaw hk'a peu-eˬ k'o laꞈ ka hk'oˆ hk'aˇ suh ve, bon kaꞈ te tuˬ Yeˍsuˆ geh bon lawˬ sheˍ. Nawˬ peuˬ ve hk'e Yeˍsuˆ bon kaꞈ te sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lehˬ tuꞈ hkanˍ ve miˬguiˬ yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve chaw hui po, htaiˍ hk'awꞈ ve bon awˬ tehˬ g'a tuˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo Yeˍsuˆ ka tiꞈ piˇ